Wie haben äwa de latste Tiet, hab wie pinkjlich nu dän ieeschten Johanesbreef jekjikjt. Un wie haben dän soo foadich jemoakt, oba ekj well bloos een kjlien bät waut sajen doavon. Un daut es, wie haben jeseenen, daut wie sellen Gott leewen, wie sellen ons von Gott leewen loten, wie sellen onsen Näakjsten leewen, wie sellen Leew haben, daut dee aule Forcht rutdriewen deit. Un wie sellen soogoa de Sechaheit haben, daut wan wie bäden doonen, daut wie daut haben, no waut wie froagen, soo lang aus wie en Gott sienen Wellen bäden doonen. Un soo, wie haben aule Sorten Dinja jeseenen. En Werkjlichkjeit, waut daut deit, es, daut roopt ons to een Läwen, waut dee transformieet woat derch Jesus Christus. Un wua wie ons foaken met finjen, es, daut es leichta jesajcht aus jedonen. Eene Uasoak doafäa es, daut wie sent soo vetieft met de Omstend, wua wie bie läwen doonen. Wan wie aun de Oabeit kjamfen doonen, dan es daut aulewäajen een bät een Kaumf. Wan wie em Heim kjamfen doonen, dan es daut doa soo een Kaumf. Wan wie met onse Kjinja een Kaumf haben, dan es daut aulewäajen, daut spält aulewäajen eene Roll bie. Un soo waut doa fälen deit, es, daut wie de Woarheit, waut de Bibel ons lieren deit, daut wie dee dan uk tusich moaken en ons Hoat. Kolossa Kapitel 3, Varsch 1 derch 3 sajcht et dit: Wan jie nu met Christus vom Doot oppjestonen sent, dan sieekjt no daut, waut bowen es, wua Christus bie Gott aun de rajchte Sied sitten deit. Denkjt aun daut, waut bowen es, un nich aun daut, waut opp de Ieed es. Jie sent jestorwen, un jun Läwen es met Christus toop en Gott vestoaken. En aundre Wieed jesajcht, nu daut wie wadajebuaren sent, daut wie Jesus Christus en ons Hoat haben, veleicht es daut fa die aul lang jewast, veleicht es daut kort jeworden, wua emma daut jeworden es, wan du en Christus best, wan du een Kjint Gottes best, dan es daut nu soo, daut du de Jeläajenheit hast, daut Gott siene Leew kaun tusich woaren. Un dan roopt Paulus ons aun, daut wie opphieren nu bloos no de Omstend kjikjen. Jo, wie motten no de Omstend kjikjen, oba met aundre Uagen. Met daut kjikjen, waut Gott ons vesproaken haft. Un Gott haft en sien Wuat soo väl Vespräakjungen jejäft, waut ons leiden doonen, eefach toom en Leew läwen, toom en Sieg läwen. Soo, ekj weet nich, wua du die befinjst vondoag. Es die daut leicht, Gott siene Woarheit aunnämen? Es die daut schwoa, Gott siene Woarheit aunnämen? Wua emma du die befinjst, ekj mucht die aunroopen. Sieekj die aundre Breeda un Sestren en Christus, waut woaren met die toop Jemeenschoft haben, waut die woaren halpen, diene Jedanken nich bloos opp de Ieed rom haben met de Omstend, wua du bie läwen deist, oba eefach no Gott sien Wuat, no daut, waut bowen es, aus Paulus sajcht, un kjikjen, waut haft Gott to sajen äwa mienen Omstaunt, äwa mien Jefeel, äwa dise Dinja, waut en mien Läwen passieren doonen, daut ekj kaun soo denkjen, aus Gott well haben, waut ekj denkjen saul, daut miene Jebäda kjennen enjestalt woaren, no waut Gott well, nich waut ekj well, wiels dan vesprakjt de Bibel, dan hab wie no waut wie froagen. Soo daut ekj hop, dit es een Troost fa die. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.